Majita nise-grand. Ya, ibhola ibuyile. Ibuyile ingra. Le besiyithanda gqithi. Ngasibhadlanga. Ibuyile kule weekend. Miyamandanga phakathi evekini ngaphandle kwayo. So sijonga kule video, sijonga ba Orlando Pirates, Buccaneer, Mabhakabhaka, i-starting lineup prediction xa bedlala neMarumo Gallants eRustenburg, Royal Bafokeng. Yatshisa ke phaa kulaa plek noba zabe kunjalo Saturday. So le match yam idlala Saturday, idlala Saturday late ngo-8. So yeah, sijonge i-lineup yePirates like after bebenzele swak iStellenbosch last weekend. I-changes, yeah, azihlengelanga changes ezingako mos. Siyazi uba kuthiwani ebholeni, kuthiwa if ayimoshakelanga suyitshintsha, but ikhona nje i-change eyi-one mna ise endicingelayo, okay, uzayenza ulawe out Spanish guitar Jose Riveiro. So yeah, masingene kule lineup singabe sidonsa, majita. Epalini yaba nguSipho Chaine, bone, one of the surprise changes of the season, bone, nge-Orlando Pirates, even like one of the surprise transfers of the season, bone, mjita uSipho Chaine. I'm sure like noba like last year bobumbuza uba kusebezodlala phi, benoxelela athi hayi, ndizabe ndingu-number one goalkeeper Orlando Pirates. Ya, kusezinto ziyenzeka, bless umjita. Ya, epalini uSipho Chaine. Right back, this is where I think ulawe Spanish guitar uzokwenza ilantuzi change. Ya, uBandile Shandu, like okay, amshithi ngathi u-off-form ncane, off the pace, mhlawumbe need i-rest naye. Akukho lula udlala as a wing back, like kuyasipana, but so yeah, noba okay, uMartin uzofumana i-first start yakhe as a Orlando Pirates player. Yeah, I think itsotsi uCraig Martin ifikayo isuka Cape Town City izoqala as the big team news. And then phakathi e-back, yeah, Pirates aphinde idlale ngelanduza nge-center back eziyi-3. Ayixoxi indaba kaNkosinathi Sibisi, one of the best number fives apha i-PSL ngumjita. And then, oh yeah, ise change esibini endicingelayo ziyi-two. So yeah, ziyi-two ngosikisi, majita, ziyi-two ii-change endicifana khe zizakwenziwa. Eyesibini izophaa i-central defense. Olisanda, umjita ngathi akasahambi unless uba mhlawumbi uzawuba yi-deadline move. Ingathi akasayi Orkani umjita unless mhlawumbi uzohamba nge-deadline day. Ndike ndambona kuthiwa ubuyele ejimini iPirates, wajima, so bhoza ke leya and ayinohlala bhentshini. So my prediction is baya uzophinda abuye ilawe i-defense umjita for uNdawo, uzobuya for uThapelo uXoki. Otherwise nothing against uXoki, u-grand umjita, nemncane umjita, player grand, but yeah, uNdawo kwenye level, yabo. So uSibisi noNda nale out yesithathu left up left side center back, uInnocent Mayela, captain, akanombazwa lo captain. And then wing back left, inja yaseNamibia, phofu ayinguyena nje enkulu yaseNamibia, siyamazi ngosiphakisa Sundowns, yena nja yaseNamibia, Deon Hotto, wing back. And then emqeni, I think uMonare uzophinda aqale uteam, nyanzelekanga uba makaphinde angxanyelwe from makabuye umjita. UMonare last weekend ubonakalisile uba no team, no problem. So yeah, uMonare uzophinda adlale phaa kwa-6, then uzodlala nolaweni noNdaba ithethwa uTso Ndloyo, kuthiwa nguTso mos umjita, Little Napoleon Bomate Boza. And then emasayidini Saleng uyazipika, ayixoxi. And then yaba nguSaleng kweli side, and then other side bangibamba nene. Pirates sekuba nguSaleng, nenye isayidini ke ngathi Dlamini, but uDlamini bone more like inside zoyi-two. USaleng uyakwazi udlala wide, uyakwazi ukhatha inside, but uDlamini udlala more like as a inverted la way left winger, okanye adlale kanye basenodlala as a double number 10s nale Kermit Erasmus yabo, nge-Erasmus izoqala. So ya, bangadlala as o-10 abayi-two okanye balantuza amajita ba-shift okanye ba-rotate. So ya, nasi i-line-up yePirates endiyi-predictayo namajita: Chaine epalini, Martin, Sibisi, Nda, Mayela, Hotto, Monare, Ndlondlo, Saleng, Dlamini, Erasmus. Ya, se i-line-up yePirates leyo ezovisithela iMarumo Gallants nge-match ezodlalela eRoyal Bafokeng Stadium. Prediction, result, score: ya, iPirates isefomini ngoyatshisa amajita, ayatsitsa and sebeshaya iStellenbosch 4-1, confidence high, bekuskorwe i-defender ne-midfielder ne-forwards, so songaskori nakanjani. And then iMarumo Gallants nayo ngapha, hey, isenjeni iMarumo Gallants, seyamajita atsala nzima, ezi players kade emalasela na amajita kuse, and andiyiboni beguqula izinto against ilawo iPirates enje, Pirates etsitsayo ngongoku. Pirates and defender grand futhi khona nda azobe clean sheet. Pirates 3-0, Pirates 3-0 against ilawi Marumo Gallants. Nina amajita nicinga ntoni? Nganixele nje apha kwi-comments ba i-line-up yakho ithini and then i-prediction ye-result ithini. Otherwise ya, amajita aqalayo udibana nale channel, nale content, ngicela cofe u-subscribe. Content, incoko khona every day. Otherwise enjoy idiski bafethu, enjoy weekend moja.